käisin Aivo juures fotoshootil Cliff & Klaus stuudiot. Väga lahe on, see stuudio on nagu suur ja seal on nagu kõvasti ruumi. Ja Aivo on nagu piisavalt kogenud. Ta oskab siit soovitada, oskab sulle juttu rääkida, oskab sulle nagu õigeid kohti ette panna. Ja niimoodi fotoshooti tehes tulevad sul ka enda nagu paremad mõtted, et mis moodi võiks nagu sinu imago kaameres välja näha. Tegelikult see on väga raske, kui sa pead ennast ise juhendama. Aga kuna mina olen loovjuht, siis ma ikkagi nagu kangesti püüdsin ennast juhendada, aga tegelikult on fotograaf see, kes suudab sind nagu suunata, aga ta teeb seda vastavalt sellele, kuidas sina oled temaga kokku leppinud, et milline see imago peaks nagu välja nägema. Sellepärast ongi fotoshootil väga tähtis, et mingisugune eeltöö on tehtud. Aga aitäh, Aivo, väga lahe shoot oli ja ma olen igati tulemusega rahul.